Lo aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame nelitum dak Balijuri APHLC team pen nelitum khei kechesong kardom pilo, kardom. Lapen pini nelitum labangso alam nelitum kepaklang ke lapu henlo, kedamtang arni Thomson Rongpi lapen George Timung, alanglitum Diphu along dharna kedo alam. Alanglitum, nelitum asar J I Kathar aphansi alangtum go back, go back pusi alangtum kipu kehang sarlang. Lapu le pute kedamtang Munna Chauhan, alangli ingthokset ingthokset Karbi Anglong arat aphan akijino kipu hala Bihari amonit aphan ke alangtum go back ta ningje dam hai he, kipu dam hai he. Kopi apotlo la George Timung pen Thomson Rongpi Bihari aphansi there chot. Karbi hejan pulote thambak be lapu kehang pasarlang thap go back, go back. J I Kathar aphan alangtum Bihari atum tinkok ma, ma kopisi tinkok ma. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Balijuri area pen ke nelitum dak APHLC team atum ladak alangli jongsi lapu nelitum ke theklong pulote alangliphan ke nelitum ke ladak pai kiplung kiplung thip alangliphan nelitum kawang masi longle. Thomson Rongpi pen George Timung aphan. Lahenlo. Lasi lalo. Nelitum dak Socheng Dhenta constituency arlo Balijuri team pen, APHLC team pen, pini ke kapachinidun kangtung. Damtang arni hala George Timung nelitum APHLC a candidate J I Kathar sir aphan alangli lam karbok aputhak pini nelitum ningduklo. Lasi nelitum labangso alam klar kipiji aphansi nelitum labangso a press meet dopon-iklo. Lasi labangso along lam klar kipi kangtung abang ke lalo. Ilitum jat le punon non kevangji apor J I Kathar sir ilitum Karbi Anglong arat aphan kachinghon parpik pen ajoine, Sixth Schedule aron nangkethan pen ajoine, pini Karbi Anglong iplang anchot kali, Karbi akhei chot kali, tribal aso-an pini kachingrumpet apor ahut alanglitum kopi aning keho aning kipung kedo tong, lapuson alam alanglitum kapinpur dun un-e, labang ke damtang apor ahut kachinidun ateng pulotangte halaso alam abang ke hala bantune arni pensi labang ke dismiss etlo pusi nelitum chini. Lasi non apor la election nangleji apor ahut ala alanglitum lapuson alam kepaklangdun thu aputhaksi ningduklo. Lasi alanglitum labang lapuson Karbi hijan pen khei longri chepajok nangji pulotangte alanglitum sitame Karbi ke, nanglitum Thomson Rongpi lapente George Timung nanglitum sitame Karbi apotsi nanglitum ta lapuson alam kepaklangdun abang ke nelitum dak Socheng Dhenta constituency arlo Balijuri APHLC team pen abang ke nanglitum aphan ningduk chepaklanglo lapen nanglitum aphan ning kangsamse chepaklangponlo. Neli ahin pen ponchot.